Ben Kaifala se, wi dɔn fɔgɛt bɔt those issues dɛn long time ago. Wi nɔ de rimɛmba dɛn ishu dɛn de igen, akɔdin to aw Francis Ben Kaifala put am. So dɛn gay de, dɛn kampen very straightforward. Na in APC, ɔl di matirial we dɛn gɛt fɔ kampen, luk at di ilɛkshɔn. Fɔ ivin tɔk prɔpali sɛf, lɛ dɛn ivin tɔk bɔt di ishu dɛn. Bɔt naw wi tɔk bɔt di First Lady, African Express kam, i ɛkspoz di thievery of the consolidated fund we dɛn de fɔnd di First Lady. Ɔl dɛn tin dɛn de, bɔt wi yɛri. Dɛn gay de nɔ ebul fɔ tɔk am during di kampen. Dɛn nɔ ebul fɔ chalenj SLPP during di kampen. Dɛn kam nɔmɔ kam tɛl se rɛst de o. If yu rɛst de na da kɔntri, na APC, ɛspɛshali di palimɛnt, Chericoco, na dɛn mek rɛst de. Bikɔs dɛn fɔ dɔn stand ɔp agens Maada Bio, se Chericoco fɔ dɔn tinap. Se Maada Bio, na aw yu de kampen? We yu de du, una gɛt una dibet. Yu de tɔk bɔt aw di rɛst ɔf prays dɔn go frɔm 60,000 to 200,000. Yu Chericoco fɔ dɔn tek am, Kaifala Marah, yu fɔ dɔn tek am as a fɔma bank gɔvnɔ. Yu fɔ dɔn chalenj Maada Bio se, bɔt naw yu kam sidɔm de tɔk bɔt ɔl dɛn nɔnsɛns dɛn de. Dɛn luk, di rɛst prays de go ɔp naw. Bring back the rice prices down, lɛ di pipul nɔ sɔfa. Kaifala Marah, yu gɛt maynd tɔk to Maada Bio da we de? Chericoco, una gɛt maynd tɔk to Maada Bio da we de? Na wi na ya de tɔk dɛn tin dɛn de. Soshal midia kɔnstantli de tɔk am. Dɛn yu de kam na ya, Kaifala Marah, de kam tɔk se yu nɔ rɛspɛkt, yu nɔ de lisin to soshal midia. Na fityay to yu yon sɔpɔta dɛnsɛf we de sɔpɔt yu na soshal midia. Uskayn nɔnsɛns da wan de? Una nɔ ebul fɔ chalenj Maada Bio. Tide wi gɛt tripartite. The tripartite is the last hope for democracy in Sierra Leone. We are not going to cheap ourselves. Wi nɔ de sɛl wi birthright fɔ koko yegbe. Wi pipul dɛn go sɔfa, dɛn go vot. Una sɔfa di pipul dɛn frɔm di registration process and everything. Ɛn? Wi dɔn kam ɔp pan di industrial revolution, bɔt lɔng lɔng tɛm tide, te tide wi de fɛt fɔ layt. Salon, wi nɔ fɔ de tɔk bɔt layt igen. Ɔspitul dɛn bad ɔf. Dɛn de sho wi vidio ɔl ɔf di ɔspitul dɛn. Di leba rum, i dak lɛkɛ wetin. In 2024, in 2024, di prɛsidɛnt travul, travul. Dis gay we nɔto prɛsidɛnt currently, i de yuz Salon mɔni fɔ travul, even though he's not a president. Nɔbɔdi nɔ ebul fɔ chalenj am. Uskayn trɔbul dis na wi kɔntri? So Honourable Kemosi se, we know you're one of the few. If wi bin gɛt yu fayv na APC, I swear to God, SLPP fɔ dɔn kɔmɔt na pawa. Bɔt wi si aw dɛn chastise yu. Nɔbɔdi nɔ de kam to yu aid. Dɛn lɛf yu to yusɛf. Dɛn lɛf yu to yusɛf. Pas dɛn go pik fon, dɛn kɔl yu na kɔna, e, Pa Osho. Bikɔs na so dɛn de ɔpret. Dɛn de go pik fon nɔmɔ, dɛn kɔl yu. E, Pa Osho, yu yɛri dɛn gay, na so dɛn de, wi nɔ fala dɛn o. Kaifala Marah dɛn de, dɛn ple sef. Dɛn kam de mek pawa pipul dɛn. Luk at munku munku. Mi, yu si di man, mi, na dɛn munku munku gay, na dɛn ɔl munku munku so. We smɔl layt kam shayn pan dɛn nɔmɔ, dɛn kam bigin mek lɛk fɔ se, e, na so layf de. Wach na Afrika ɛn wach naturally. Pipul dɛn we yu gro ɔp wit, di munku munku wan dɛn we kɔmɔt na vilej vilej fakai, Gɔd ɛp dɛn nɔmɔ, dɛn ebul fɔ kam si smɔl layt. Wach dɛn atityud, aw dɛn de biev. Dɛn yu kɔmpia am to pipul dɛn we at list dɛn nɔ gro ɔp da po strikin layf. Nɔto munku dɛn, nɔto vilej dɛn dɛn kɔmɔt. Wach dɛn aw dɛn de liv dɛn layf. Very down to earth, very humble. Bɔt dɛn na lɛk idiɔt dɛn ya we kɔmɔt na vilej, we mɛn na vilej. Ɛn sɔri, nɔto to ɔl o. Nɔto ɔlman we kɔmɔt na vilej tan so, bikɔs lɔt ɔf brɔda ɛn sista dɛn we kɔmɔt na vilej nɔ tan da we de. Bɔt wach di wan dɛn we de na pozishɔn ɔf ɔtɔriti tide. Most ɔf dɛm, aw dɛn de mek kɔki, dɛn de mek big man, dɛn de mek lɛk fɔ se dɛn dɔn arayv. Wach dɛn ɔl. Munku munku idiɔt dɛm. I swear to God, most ɔf dɛm nɔ ivin gro ɔp na Fritɔŋ. Wach dɛn nɔmɔ. Na ɔplayn dɛn ɔl mɛn. So we yu si dɛn gɛt a smɔl, yu no, semblance of light, dɛn de kak pan una lɛk fɔ se dɛn bɛtɛ pas una. We dɛn opin dɛn mɔt dɛn fɔ tɔk se, yu de rid di munku insay de, yu de rid di munku insay de. A lɛk we dɛn dɔn tray, dɛn dɔn lan smɔl buk. Di munku is stil de de because that's naturally who they are. Una fil se wi de ple? Wi dɔn fɛt fɔ dimɔkrasi inɔf. Democracy should be fought for, and we're going to protect democracy. Nɔto bay safu safu, nɔto bay kalo kalo, nɔto bay. Bɔt Bassirou Faye ɛn Sonko, luk dɛn tide. Ɔl wetin dɛn se, dɛn se anti-France. Wi nɔ want France igen. Lɛ wi kɔntrol wi yon risɔsis. That's all o. Dɛn nɔ se dɛn de fɛt fɔ wata, layt, ɔl dɛn tin dɛn de, because Senegal is moving. Bɔt Salon te tide, ilɛktrisiti. Una nɔ ebul fɔ chalenj Maada Bio. APC bin de, at list kritikal eria dɛn gɛt layt. Nɔto ɔlsay ilɛktrifay o. Bɔt smɔl smɔl Salon, smɔl smɔl Salon. Wetin Salon, wetin na di sayz ɔf Salon? That's 77,000 square miles or something. Una rifrɛsh mi de, una rifrɛsh mi mɛmri. I think Let's say maybe 70,000 miles, or maybe, I don't know. Salone rili smɔl. Maybe it's not even up to that. Naw unu fɔ electrify Sierra Leone. I fɔ bi a national agenda. National agenda. Bɔt we opposition nɔ siriɔs fɔ chalenj the incumbents, nothing is gonna happen. Bɔt Salone pipul dɛn, na wi yɛri Maada Bio bo. Maada Bio. Dɛn nɔ bin se wetin o. Dɛn jɔs se dɛn de postpone ilɛkshɔn. Una yɛri Maada Bio? If una yɛri Maada Bio? If una yɛri am? Bifo a se na wi rig ilɛkshɔn. Una lisin to dis. Una lisin to dis, Maada Bio. There's been some tension in the country. In Bo, for example, there were clashes between activists from the governing party, but also from your party. How are you trying, in your capacity, to calm the situation down, to make sure this will not escalate? We have continued to appeal to our people to be law-abiding and not to play into the hands of the All People's Congress that has decided to make sure that this election does not hold. I'm very sure from the highest office, very sure from the highest office, the chairman and leader of the APC, to the last person, they are determined that this election should not hold. Today is our day to campaign in Freetown. They took vehicles and were parading the streets, basically provoking a direct confrontation from our people. But we have appealed to our people, our supporters, who were supposed to be on the streets of Freetown, not to fall for that. Also, I have noticed a large deployment of armed police and military men right on the streets leading to my house. They have pepper sprayed a few people who were going to me and have threatened some of my advisors with gun. I do not take lightly to this, and I want to use this opportunity also to tell the government and the police chief to withdraw those who are there. We are not going to play into their hands. We have fought for this peace. They were not part of the process. They were the ones that brought the war that led us to Una yɛri di lay? 11-year civil war. We are not going down that road. We want to appeal to them to protect this country, the police and also the military, to defend the people of this country and not to harass them or intimidate them. Thank you. Thank you. That is Maada Bio. Una lisin to am. Una lisin to dis ɔda wan bak. A de kam analyze ɔl dis. Una lisin to dis ɔda wan bak. Yu yɛri man de lay se na di, una lisin to dat. Shame on us, APC. What will be the consequences for the country if that will happen, if the elections will be really postponed? Very dire consequences, as you know. We are all set. We've been preparing for this for the past 5 years, and everything is set. We have international observers here. Quite a lot of money has been spent for this particular occasion, and we see no reason why it should be postponed. The only reason that is there is because the president wants it postponed. But we have the constitution, and there is no reason why it should not be held on the 27th. I will not hesitate to call the people of this country to come out and defend peace, security, and the democracy we have fought for. I didn't fight for democracy alone. This whole nation fought for it. And I think we should rise up to make sure that democracy is maintained. Thank you. Thank you, Salone pipul dɛm. Yu no, bifo a ivin tɔk bɔt di fɔs vidio a ple, lɛ wi tɔk bɔt di sɛkɔn vidio. Maada Bio de tɔk bɔt di constitution, ɛn i se this democracy should be protected and fought for. Ken Fala Mara, na fɔ yu a de ple dis. Samura Kamara, na fɔ una a de ple ɔl dis. Minkailu Mansaray, Chericoco, ɛvribɔdi, Pa Minkailu, una ɔl, na una a de ple dis fɔ. Bikɔs Honourable Kemosi se in gɛt dis, in ɔndastand dis, in no dis. Na una nɔ no dis. So de rimaynd una, Maada Bio mek am very clear se democracy should be fought for. In rɛdi fɔ pul in pipul dɛm. Ɛn dis na we dɛn se nɔmɔ dɛn de postpone ilɛkshɔn o. Nɔto fɔ se dɛn se dɛn tif di ilɛkshɔn o. Bikɔs Maada Bio se di ɔda vidio de we Maada Bio se if dɛn ple wit am, i rɛdi, di kɔntri go tɔn upside down. Naw una gɛt a tripartite committee. Yu Ken Fala Mara, yu de kam tɛl wi se yu nɔ de preempt. Are you crazy? Wetin rɔng wit yu? Are you sick up your head? If una dɔn compromise, una compromise, na una sabi. Bɔt una de gi wi ilɛkshɔn rizɔlt, ɔ una kɔl fɔ a rerun ilɛkshɔn? Maada Bio na in de tawa so na ya. Fɔ we dɛn se nɔmɔ dɛn wan postpone, mi nɔ ivin mɛmba egen wetin de apin dɛn tɛm dɛn de. Bɔt wi se there will be dire consequences if dɛn tray fɔ postpone dis ilɛkshɔn. A min se a de go pul mi rebɛl dɛm, wi de kam fɛt na dis kɔntri. Wi de bring ɔda rebɛl wa. Ivin dɛn lay pan APC se na APC bring kam rebɛl wa. We wi ɔl no wetin apin. Aw 1991 kam? Aw Albert Margai frɔm 1967, we 64 to 67, di mayhem we i kɔz na da kɔntri de. Tri counter coups jɔs bifo dɛn ebul fɔ at least gɛt Siaka Stevens fɔ tek ova pawa. We i bin dɔn put di one party state system all in place, Siaka Stevens jɔs kam ɛn kam ɛnjɔy am, in ɛn di ɔda SLPP ɛn APC pipul dɛn. Ali Kabba dɛn go na di Mataba na Libya. Dɛn go fɔm di RUF. Dɛn kam fɔ kam fɛt. Dɛn se fɔ freedom and justice ɛn ɔl kayn tin. Una yɛri Maada Bio. I se di military fɔ protɛkt di pipul dɛn. Na di sem man dis we yuz di military dɛn ɛn dɛn fek Kamajors dɛn ɛn ɛvritin ɛls. Dɛn kil wi pipul dɛn nɔto kɔmɔt. Kil pipul na Makeni, kil na Lunsar, kil na Tombo. Go na Perema Road, massacre de. Di sem Maada Bio. Na in Kaifala Marah, una nɔ wan de, Kaifala Marah, yu nɔ gɛt da bɔls de fɔ tɔk aw a de tɔk so to Maada Bio. Yu nɔ gɛt da bɔls de. Dɛn nɔ bɔn yu wɛl. If yu gɛt maynd, tɔk di we a de tɔk. Difɛndin dimɔkrasi so. Chalenj Maada Bio on the issues, Kaifala Marah. Una fil se dis we wi de du na wi fɔ du am? Na una fɔ de tich wi dɛn tin dɛn. Useless blokes dɛn. Bɔt yu de na di tripartite committee tide. Yu se, tɛl wi se yu nɔ de preempt. Frɔm di fɔs de we yu kam tɛl wi se nɔ fɔ preempt, na a se dis na kriminal. Dis na kriminal. I swear to God, nɔ preempt. Wetin yu go de fɔ? Wetin na di gol? Wetin na yu ultimate we yu want fɔ achiv? Na gɛs yu go fɔ go gɛs? Yu nɔ de go fɔ go gɛs yanda, bra. It is obvious the result. The election was stolen. Nɔbɔdi nɔ gɛt 55% of the threshold. Una sho wi di rizɔlt. Na wi de aks fɔ. Bɔt Kaifala Marah fɔ chalenj Maada Bio se i nɔ gɛt maynd. COI, una mek kes, wetin yu du, wetin yu nɔ du. Bɔt wan de ɔl dɛn tin ya go kam na layt. Yu bin de de. Yu akt as bank gɔvnɔ. Yu akt as, I think, finance minister. Yu de de. Di COI kam, dɛn de lay pan APC. Rokel Commercial Bank, yu sev di bank. You were very instrumental fɔ sev Rokel Commercial Bank. Yu no se di SLPP de yuz am fɔ damej di reputation of the APC party, fɔ damej President Koroma in nem. Kaifala Marah, you cannot even come out and say, "Boy, enough of this nonsense." Bɔt we i rich tɛm fɔ kam fɔ kampen fɔ flag bearership, una ɔl kam rɔn bak fɔ kam kampen. We di tɛm we Samura Kamara de kɔmɔt na do, we pipul dɛn de go ala biɛn am, we i de na dɛn mɔsk dɛn, i de na dɛn sɔpit, i de na Kroo Bay. Usay yu bin de, Kaifala Marah? Yu sidɔm na England. Una ɔl, una alaw Maada Bio fɔ damej wi dimɔkrasi. Na in mek wi gɛt tripartite naw. Yu go leba insay da tripartite de. Yu go wok fɔ di Salon pipul dɛn. Da wok we yu nɔ wok fɔ di pas 5 ia fɔ una protɛkt dimɔkrasi, yu go wok am naw. Na de yu de so naw insay di tripartite, bra. That is why you're there. And so yu go kam awt ɛn tɛl wi se, yu no, da nɔnsɛns, ɛn nɔ preempt, nɔ preempt, nɔ. Wok fɔ di pipul. Tɛl wi se wetin yu de luk fɔ na di rizɔlt ɔf da ilɛkshɔn. Tɛl wi dat. Na dat wi wan yɛri. Na dat wi wan yɛri o. Na dat wi wan yɛri. Wi nɔ de tek no nɔnsɛns na ɛnibɔdi in an. Ɛn a gladi we sɔm folks dɛn within the APC dɔn rialayz ɛn dɛn dɔn wek ɔp ɛn dɔn ɔndastand naw se ɛgzaktli wetin dɛn fɔ du. Ɛn te wi go naw, wetin wi de ol ɔn to na di tripartite committee. Na di fakt dat wi want either una gi wi di rizɔlt ɔ wi kɔl fɔ a rerun elections. Na mek a gladi we dɛnsɛf, ɛvribɔdi dɔn aware. Una lisin to dis OSD we de trɛtin sivilian dɛn. Nɔbɔdi nɔ ebul fɔ tɔk. A se carelessness na in mek wi de usay wi de so. Sierra Leoneans. Sierra Leoneans. Sierra Leoneans. In 1991, we war brek awt na dis kɔntri, wi de na village school some of we. Bikɔs a bin go go difɛnd wi neshɔn, nɔto so? We are there. Sɔm pipul dɛn so, sɔm pipul dɛn day, let their soul rest in peace. Nɔto so? Innocent people were killed, nɔto so? Others were affected, nɔto so? So, my sisters, brothers and sisters, this morning, my message to you is this. Be content. Huh? Be passionate. Huh? Be professional. Yeah? Last of all, maintain your integrity. Hello? Am I speaking? Di vidio nɔ klia, Salon pipul dɛn. Bɔt wi yɛri am across da kɔntri de. Da kɔntri de. Military de trɛtin pipul, ɔl kayn tin. Ɔl dɛn tin dɛn de. Usay dɛn gay bin de? Naw wi gɛt a tripartite committee. Di onli op we wi gɛt. Dɛn Kaifala Marah de tɛl wi se wi nɔ fɔ preempt. No, sir. No, sir. Ah, bra, wi de preempt. Wi de tɛl yu wetin wi want as a people of Sierra Leone. Gi wi di rizɔlt ɔf wi ilɛkshɔn we wi go vot, we di dimɔkrasi, we di kɔnstityushɔn protɛkt wi. Constitution protect the right of the citizens to vote na da kɔntri de. It is a sanctity. It is a blessed right. It is earned. Dan de ya na frɔm Gɔd to